Hari ini saya memandikan burung kutilang teman-teman. Nah, dikarenakan beberapa hari ini turun hujan terus, jadi tidak saya mandikan. Berhubung cuaca hari ini bagus, waktunya memandikan burung kutilangnya. Seperti biasa, saya mandikan menggunakan semprotan. Saya semprot dengan lembut agar burung kutilangnya tidak takut dan terbang-terbang teman-teman. Nah, seperti biasa, setelah saya memandikannya, saya jemur di bawah terik sinar matahari. Usahakan menggantung sangkar burung kutilangnya jauh dari jangkauan kucing dan predator lainnya. Alih-alih menjemur burung kutilang, malah menjadi santapan lezat kucing teman-teman. Dan menjemurnya harus kita tunggu supaya lebih aman.